Алыхуызон хӕринӕгтӕ кӕнын базонын. Ахӕм фадат ис бинонты хъомыладӕн ӕххуысы центр Хуры тын-ы архайджытӕн. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын сын ӕххуыс кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ дӕр. Меню ӕрвылбон алыхуызон вӕййы. Ӕрыгон хӕринаггӕнджыты ӕнтыстыты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Что мы с вами делаем? Мы должны с вами нарезать лук. Как это делается? Мы нарезаем его вдоль. Нам нужны маленькие кусочки, потому что винегрет у нас э, салат, в котором кубики. Картоф сфыцын, уырыдзы бастигъын, цӕхӕра лыстӕг скӕрдын. Ӕрыгон хӕринаггӕнджытӕ абон аразынц винегрет. Сабиты ӕнтыстытӕ бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц. Кӕд раздӕр бутерброд кӕнын йеддӕмӕ ницы зыдтой, уӕд абон астаздзыд сывӕллӕттӕ алцӕмӕ дӕр ӕнцонӕй арӕхсынц. Сӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цӕуы, ӕмӕ бирӕтӕ сӕ фидӕны дӕсныйад дӕр сӕхицӕн сбӕлвырд кодтой. Я и картошки, там макароны умею готовить, суп умею готовить. Там, ну, еще мы сейчас вот готовим хороший салат, спагетти очень люблю готовить. Я в будущем хочу стать поваром. Сабитӕ зӕрдиагӕй кӕнынц хӕринӕгтӕ. Ацы хъуыддаджы сын алцы базонын дӕр цымыдисаг у. Уый тыххӕй та сӕ цуры ӕппыныдзух лӕууынц сӕ зондамонджытӕ, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ. Хӕринаггӕнӕджы дӕсныйадӕй уӕлдай сын амонынц, кусӕн бынат хъуамӕ сыгъдӕг кӕй уа, уый ӕнӕмӕнг у. Уӕдӕ фынг куыд ӕрӕвӕрын хъӕуы, уый дӕр зонынц. Вилка должна быть слева находиться, а нож должен справа находиться. Тарелка должна находиться от 2 сантиметра от края, а стакан должен быть стоять рядом у тарелки. Ахӕм ахуыртӕ сӕйрагдӕр хъӕуынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хи фӕллойӕ цӕрын базоной. Уӕд сын сывӕллӕтты хӕдзарӕй акъахдзӕфгӕнгӕйӕ бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Ахуыргӕнджытӕ сӕ куыстӕй разы сты, уымӕн ӕмӕ архайд сабиты зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕвдисӕн сӕ цӕстыты цӕхӕр. Есть у них прогресс, они уже сами недавно приготовили пряники. Это у нас такой урок был, который мы вот придумали, чтобы под Новый год им было интересно. И наша студентка Софа, магистр первого курса, она им показала, как готовить пряники. Дети вот, для них это было прям творчество. Они сидели, рисовали этими всеми пищевыми красками, делали, лепили эти пряники. То есть они получили огромное удовольствие, вместе с ними и мы. Абон хӕринаггӕнӕджы дӕсныйад тынг хъӕугӕ у. Йӕхицӕн ӕй чи равзара, уымӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. С горно-металлургическим институтом у нас как раз и соглашение о том, что более умелые дети, те, которые сумеют полностью овладеть азами приготовления пищи, они будут поступать на технологический факультет ГМИ с дальнейшей перспективой устройства на работу. Ахуыртӕ цӕуынц къуыри цалдӕр хатты. Бирӕгӕйттӕй не сты сывӕллӕттӕ, ӕрмӕст ӕстгӕйттӕ. Афтӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр бӕлвырдӕй базондзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъоцыты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.